الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел, شروط ما يضحى به, гӀурба деш долу хьайба, цуьнан хила безаш болу бехкамаш. يشترط لما يضحى به أربعة شروط. ГӀурбан юьйш йолчу хӀумангахьа кхочушхила биъ бехкам хила беза. أحدها, царах хьалхарниг, أن يكون ملكا للمضحي غير متعلق به حق غيره. И гӀурба деш волчуьнан долахь хила еза и гӀурбан юьйш йолуш йолу хӀума. Оцу гӀурбан юьйш йолуш йолчу хӀуманах кхечуьнан цхьа а дона цунах хоттаделла хьакъ доцуш. Иза масал далур ду вай цунна, иншааллахӀ. فإن لم يكن ملكا له, нагахь санна цуьнан и долахь яцахь, كالمسروق, лачкъийна ю иза, والمغصوب, я нуьцкъах хьаяьккхина ю иза, والمملوك بعقد فاسد, я харц бина нийса боцуш болчу махца эцна ю иза. لم تصح التضحية به, тӀаккха и санна долчух дина долуш долу гӀурба, иза нийса хир дац. وكذلك إن تعلق به حق الغير كالمرهون لا تصح التضحية به إلا برضا صاحب الحق. Иштта ю, залоган йитина ю. Масалан, уьстагӀ, хьоьгахь залоган битина уьстагӀ бу-кх цхьана хӀуманна. ТӀаккха и уьстагӀ дона бен мегар дац гӀурбан. Нагахь санна и уьстагӀ болуш верг оцу хӀуманна реза хилахь бен. Иза реза хилахь, масалан, дика ду и гӀурбан, бен мегар ду хьуна, цунах ахча хьалур ахь аьлла, я шаьшшинна хила болу цхьана барт тӀехь, я ахь дӀадала дезаш долчу декхарх цунах дерг дӀа чулорар ахь аьлла, масалан. Иштта шуьшинна барт хилахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, амма залоган йитина, битина елахь, и гӀурбан юьйш йолу хӀума башха лаьцна дона, уьстагӀ белахь, газа елахь дона, бежан делахь, эмкал елахь. Иза дона йитина волчуьнан, цуьнан да, цуьнан дона пурбанций бен дона, и реза хилчий бен. الثاني, шолгӀаниг, أن يكون من بهيمة الأنعام. Иза вай хьалха элира, гӀурбана юьйш йолу хӀума цхьа хьайба хила деза, иза билгалдина шарӀо дона. وهي الإبل, тӀаккха иза вай ма-аллара хьалха, эмкал ю, والبقر, бежан ду, иштта гомаша а ю. والغنم ضأنها ومعزها, уьстагӀ, газа. И пхи хӀума: эмкал, бежан, гомаш, уьстагӀ, газа. И пхи хӀума. И йоцург кхин цхьа а хӀума дона гӀурбан е мегаш дац, йийча цунах я гӀурба ца хуьлу. Масалан, сай бу иза, я лу ду иза дона, я гӀургӀаз ю иза, я гӀаз ю, я москал ю, я котам ю, я бад ю иза дона, я муьлхха а дона юьйш йолуш йолу хӀума, жижиг даа мегаш йолу муьлхха а йолуш йолу хӀума, гӀурбан, иза гӀурбан мегаш яц. ГӀурбан мегаш ерг вай ма-аллара эмкал, бежан, гомаш, газа, уьстагӀ дона. И пхи хӀума. ТӀаккха оцу пхеа хьайбанах цхьаъ хила деза кхуза дона. الثالث, кхозлагӀниг, أن يكون بالغا للسن الشرعي, шарӀо билгалъяьккхина йолуш йолу хан, и хан кхаьчна хила а еза и хӀума, и юьйш йолуш йолу хӀума. بأن يكون جذعا فما فوقه من الضأن، وثنيا فما فوقه من غيره. ТӀаккха уьстагӀ и белахь, ялх баттал, ялх бутт кхаьчча, ялх бутт буьзна хила беза иза. ТӀаккха и йоцург, уьстагӀ боцург, газа, бежан, гомаш, эмкал дона иза шен цхьа шераш кхаьчча, вай уьш хӀинца билгалдийр ду, иншааллахӀ. ТӀаккха, والثني من المعز ما له سنة, газа елахь а дона шо кхаьчча хила еза иза. ومن البقر ما له سنتان, бежан и делахь я гомаш и елахь а, ши шо кхаьчна, кхозлагӀа шо доладелла хила еза иза. ومن الإبل ما له خمس سنين, нагахь санна эмкал елахь а, пхи шо дуьзна, ялхолгӀа шо доладелла хила еза иза. Юха карладоккху вай, уьстагӀ и белахь ялх бутт кхаьчна, ворхӀалгӀа бутт болабелла. И кхидӀа а шо кхаьчча, ши шо кхаьчча а дона. Ма уггар кӀезиг болу барам бу вай буьйцуш берг дона. Ялх бутт буьзна хила беза цуьнан кхаьчна, ворхӀалгӀа бутт болабелла. ТӀаккха газа елахь шо дуьзна хила деза, шо кхаьчна, шолгӀа шо доладелла, я кхидӀа а дона. ТӀаккха бежан, гомаш елахь ши шо кхаьчна, цул лакхара хьала. Эмкал елахь пхи шо кхаьчна, и барамаш дона, уггар кӀезиг болу шера барам дона, и бу-кх дона. Хила безаш берг хьайбанехь вай дуьсуш долу гӀурбан. الرابع, доьалгӀаниг, أن يكون سليما من العيوب المانعة من الإجزاء. ТӀаккха и гӀурба кхочуш ца хуьлуьйтуш долу и сакхташ дуй, уьш шегахь доцуш хила а деза иза. Оцу сакхтах цӀена хила а еза и хӀума. ТӀаккха уьш билгал до вай. وهي العور البين، وهو الذي حصل به نتوء العين أو انخسافها، бӀаьг баьлла. Я бӀаьг тӀебаьлла олу-кх дона, бӀаьг тӀе цхьа кӀайдар деана, и бӀаьг гуш боцийла хууш. БӀаьг баьлла хила езаш яц иза. Я бӀаьг дона гуш боцийла хууш тӀе кӀайдар еана, иштта хила езаш яц иза дона. Амма тӀехьаьжча бӀаьг могуш бу, делахь а гуш боцийла хууш ду иза дона. Иштта и белахь дона, иза мегаш ду боху жайна яздинчо, рахматуллахи алейхи. Амма билгал ду хьуна тӀехьаьжча и бӀаьг дона, и гуш бац, цу тӀе кӀайдар еана дона, и бӀаьг кӀайбелла-кх иза. Ишттаниг дона, я мегар дац, я баьлла бу цуьнан бӀаьрг дона, тӀаккха а дона, я мегар дац иза. ШолгӀаниг, الثاني العرج البين, чӀогӀа астагӀа хила еза, وهو الذي لا تستطيع معه معانقة السليمة, иза дона, шен боларх дӀаяхалуш яц иза дона, чӀогӀа астагӀа ю иза тӀаккха. И астагӀа хилар иза шина тайпана ду, шархьехь билгалдоккху жайна яздинчо, рахматуллахи алейхи. АстагӀа хилар, мелла астагӀа таьӀаш ю, делахь а дона, кхечуьнца уьстагӀ белахь, масалан, жа санна дӀабахало и уьстагӀ. Мелла астагӀа таьӀа иза, делахь дӀабахало и уьстагӀ. Ишттаниг а дона, бен магадо цо дона, мегаш ду иза боху цо. Амма астагӀа бу иза, жан тӀаьхьа буьсу-кх и уьстагӀ, я бежан и делахь, бажжан тӀаьхьа дуьсу и бежан дона, гуттар чӀогӀа астагӀа ю иза дона цхьа. Хьуна тӀехьаьжча дона, гуттар астагӀа теӀаш дона. И санниг дона, мегаш ца хилар, билгалдо цо. Цундела чӀогӀа астагӀа йолуш йолуш хӀума. الثالث, кхозлагӀниг, المرض البين, билгал йолуш йолу цамгар, وهو الذي تظهر أعراضه عليه أو عليها من الضعف والحمى وقلة الرعي. ТӀаккха цомгуш йолуш йолу хӀума ю иза, билгал цомгуш юйла хууш, и цамгар билгалонаш гуш ю цунна тӀехь, оцу цамгаро гӀелйина ю иза, я дона цхьа и эгуш хуьлу-кх цомгуш долу хьайба дона цхьа йолчу хенахь цхьа цомгуш долуш эгуш ду иза дона. Я дона, яжа ца ежа иза дона, я нох ца доккху цо дона. Билгал цомгуш юйла хууш дона. ТӀаккха хьалха йиллина хӀума юуш яц цо. Я дӀахецна, я езаш хилахь, я езаш яц иза дона. Я нох доккхуш яц иза дона. Билгал цомгуш юйла хаахь. Иштта дона, цунна тӀехь гуш билгалонаш елахь, тӀаккха а дона, гӀурбан е мегар дац иза. الرابع, доьалгӀаниг, الهزال الذي زال به مخها, гуттар а гӀелъелла, даьӀахка тӀум дӀаелла. ДаьӀахка а гӀелъелла хуьлу-кх, гуттар а цхьа гӀелъелла дона. ПӀендарш тӀе а дойла дона, цхьа гӀийла йолуш йолу хӀума тӀехьаьжча дона цхьа. ЭгӀаз гуттар а дона гӀелъелла иза дона. Иштта долуш долу и диъ хӀума дона. Хьадисо билгалдаьккхина уьш, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен хьадисехь, диъ хӀума шегахь дерг а гӀурбан е мегар дац аьлла, чӀогӀа астагӀа ерг а, бӀаьрг баьлларг, я бӀаьрг тӀебаьлларг дона, бӀаьрг тӀе кӀайдар даьр ду-кх иза дона. ТӀаккха билгал цомгуш ерг а, дукха гӀелъелла, тӀум дӀаелларг дона. Иштта хьадисо билгалдина и диъ хӀума дона. И диъ хӀума я цул а чӀогӀа долуш долу хӀума хьала охьа а мегаш дац боху жайна яздинчо. Масалан, цхьа бӀаьрг баьлла хилар меттана, шиъ бӀаьрг баьлла бу цуьнан, я шиъ бӀаьрг гуш бац цуьнан, масалан. ТӀаккха а дона, мегар дац, е дона. Хьадисо билгалдинарг цхьа бӀаьрг баьлла ю, или цхьа бӀаьрг тӀебаьлла, цу тӀе кӀайдар деана. Амма шиъ догӀун бу цуьнан иштта, я шиъ баьлла бӀаьрг, я шиъ гуш бац цуьнан. ТӀаккха иштаниг е мегар дац. Амма дийнахь гуш ю, буьйсанна гуш яц, иза догӀуна. Иштта масал даьлла ду жайна яздинчо. Иза мегаш ду бах цунна. ТӀаккха гирз долий хуьлу уьстагӀ, масалан, гуттар а цхьа чӀогӀа гирз даьлла догӀуна, цу гирзано гӀелйина догӀуна. И санниг догӀуна е мегар дац. Цу муха делахь а, оцу вай хӀокху хьадисехь хьахийна долуш долу диъ хӀуманал чӀогӀа долуш долу лазар, хӀинца астагӀа ерг, масалан, астагӀа йолчул а чӀогӀа ю ког, масалан, баьккхинарг догӀуна. Ког баьлла цуьнан догӀуна, или билггал кагбелла гуш бу и ког догӀуна. Иштаниг догӀуна. Цундуьхьа оцу вай хьахийна долуш долу сакхташал а, я цуьнга нис, я цул чӀогӀа долуш долу сакхташ шегахь делахь а догӀуна, тӀаккха а догӀуна гӀурбан е мегар дац иза догӀуна. ТӀаккха йистана йолуш йолу хӀума бах жайна яздинчо. И хӀума йиъна, оцу йиъна йолчу хӀуманах йистана иза, тӀаккха догӀуна цуьнан хьера охьуш яц цо, я тӀаккха догӀуна цуьнан дегӀах дӀакъаьсташ яц иза догӀуна. И санниг догӀуна е мегар дац догӀуна. Иштта масалш ду цо далош долуш. ТӀаккха шегахь ца хилча бакъахь долуш долу сакхташ, и даа долуш ахь и йийча, цунах гӀурба хир ду, амма ца хилча бакъахь ду уьш долуш долу. И сакхташ, иншааллахӀ, вай догӀуна вай тӀедогӀучу къамелехь билгалдийр ду. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.